Partagez ay atmaten, j'ai quelque chose à vous dénoncer. C'était prévu live à 22h et il y aura un live à 22h. Mais wagi, c'est un live très urgent. Un makiste terroriste que je connais très bien. Il s'appelle Majid Agad et vient de finir un live sur moi, des accusations. Moi, alhamdoulilah, tout ce que je fais, c'est avec preuve. Alors, tura, je vais le démonter. J'attendais ça. Aïe, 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 j'attendais ça. Tettaweḍ-iyi-d ar dagi, ad tt-id-iniɣ, ad tt-id-iniɣ, j'ai pas le droit, ad tt-id-iniɣ, j'ai pas le droit. Ass-agi, nekk akken i k-qqaren, ma iliɣ di les 18, ma teǧǧiḍ-iyi ad markiɣ, ma tesseɣliḍ-iyi d apinalti. Y a pas, y a pas midi 14h. Ass-agi ad s-d-sserseɣ i weɣyul-agi, i l'esclave-agi n Ferḥat. Ya tura ad ak-wariɣ, partagez ay atmaten. Ah, lḥemdullah, mi d-teɣliḍ gar ifassen-iw. Ttraǧuɣ-k ay axeddaɛ. Ttraǧuɣ-k ay nekkar lxir. Ay, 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 ay. Tamurt taqbaylit ur tt-tferru ara akked yeqjan-agi. Wallah, ma tefra-tt akked yeqjan-agi, alma jemɛen akk Rebbi-nsen ar lḥebs, ha tamurt taqbaylit ad terfed iman-is, terɣa tmurt taqbaylit. Nitni profitent de ce genre de situation. De 215 calcinés, msakit. Ccmayt am wigad-agi, ils font leur politique à deux balles, leur politique à 2 centimes. Ils ont massacré la Kabylie. Ils ont créé une haine insupportable. Voilà, je vais te montrer, ay aḥerki. Je vais te montrer, si Kamirouche. Ass-agi ad tesleḍ, ad tesleḍ ayen i ilaqen ad tesleḍ. Ma d kemmini ara yi-icemten, a l'esclave n Fafaḥ. Bon, on est presque à 700 personnes. Bravo, bravo. Alit-d, alit-d ay atmaten, alit-d. Akka, ma serrḥeɣ-asen gulleɣ s uẓekka n baba, yemma, ma serrḥeɣ-asen alamma ten-rriɣ ddaw zéro, alamma i d-teɣli tidet ar lqaɛa. D nekk ara tcemtem. Ah, c'est 2018 que vous êtes derrière moi. À chaque fois, je dis depuis 2019. Non, réellement, depuis 2018. Depuis juin 2018 qu'ils m'ont préparé un coup. Ah, tura teɣliḍ-d a llab. Teɣliḍ-d a llab, a Monsieur Majid Ɛeggad. Teɣliḍ-d a llab, din i k-ttṛaǧuɣ. Ayen i ḥemmleɣ iman-iw, chaque jour j'ai une victoire. Ziɣ win ileḥḥun meskin s nniya f teqbaylit, jamais ad yeɣli, a Ṛebb. Mwah. Ad k-ibarek a Ṛebbi, a Ṛebbi. Ad k-ibarek a Ṛebbi, a Ṛebbi. Sale esclave de Ferhat. Tu m'avais contacté pour que je vienne faire un concert en hommage à Lwennas Meɛṭub. Tenniḍ-d Lwennas Meɛṭub ur t-ssineɣ ara. Seqsi, seqsi. Ruḥ seqsi, ruḥ ad tesseqsiḍ ay aɣyul. Que Lwennas Meɛṭub d gma. Mais Ferhat jamais. Un criminel am winna jamais. Voilà. Alors, tessawleḍ-iyi-d. Avec l'accord de ton président, Mass Aserwal. Voilà. Vous m'avez préparé un bon coup. Nniɣ-awen, c'est vrai, nniɣ-awen ur d-keččmeɣ ara, parce que j'étais recherché, c'est une vérité. C'est une vérité. Moi aussi, j'ai des relations. Maintenant, ad t-id-nini. Moi, je connais des gens qui m'ont appelé, reste à ta place. Ça va ? Ça vous va comme ça ? Ad nruḥ ad nebɛed. Xaṭer kenwi, lweqt-nni, vous étiez les éléments de Toufik, mais pas moi. Moi, je connais quelques personnes qui sont compétentes, valables. C'est tout. Car, tu comprends mon langage. Ben, sans que je rentre dans les détails. Après, la vérité, ur ttkileɣ ara ɣef igad nniḍen am akken ttekleɣ, soi-disant, ɣef atmaten-iw, ixeddɛen Ṛebbi, les makistes. Nniɣ-as ad tt-riskiɣ ma ruḥeɣ lḥebs, maɛlic. Eyya. Ur ttwaḥebseɣ ara di l'aéroport mi d-ffɣeɣ, a Nadir Celbabi, ssneɣ-k d argaz, mmi-s n tfamilt. D kečč i iqublen taswiɛt neɣ ala? Sefhem-as-d i rrxis-agi amek ay yeskiddib. Ttwaḥebseɣ. Tenniḍ-d ur yettwaḥbes ara, fuyen tamenta n medden. Ruḥeɣ-d avec deux personnes. Ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen, yenna-ten-id netta, ur ten-id-qqareɣ ara. J'ai mes raisons pourquoi ur ten-id-qqareɣ ara. Ẓriɣ anda leḥḥuɣ. Bac i tettḥeccem kenwi di lpolitik, vous êtes des adolescents. Wellah ar vous êtes tous des adolescents. Ad wen-ɛawdeɣ akk leqraya, ad wen-ɛawdeɣ ttrebeyya. ندير لكم إعادة التربية. f ssiyasa. Ça va? Ad teẓrem le gentil-nni tettwalim akken de quoi qu'il est capable. Kecmeɣ, rseɣ si l'avion, ils m'ont contrôlé, rran-iyi la pièce, ils m'ont contrôlé, après ils m'ont relâché. Ffɣeɣ-d ar dinna, yewqeɛ-d ciṭṭaḥ lhul, Nadir Celbabi, argaz, atan urgaz, rxis-agi ur d-yenṭiq ara, yuɣ kan taqernit. La police de partout, anda d-yenṭeq, lukan d argaz i telliḍ, tseḥreǧ ṣṣeḥ turew-d argaz. Ayɣer ur d-teḥkiḍ ara mi ɣ-tebɛen si les voitures en civil, ḥebsen-aɣ à 500 mètres de l'aéroport, illa gma, llan les militants, a les militants, ilit d argaz. Init-tt-id. Init-tt-id. Win yellan d argaz ad tt-id-yini. Ur ḥbisen ara, a ccmata. Ur ɣ-d-sersen ara si ṭunubilat, akken ma nella. Dɣa keččini ḥaca-twen a lɣaci. Truḥeḍ ad tettbecciceḍ, inak, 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 yiwen upulis ara tettbecciceḍ-agi, semḥet ay aytmaten, tenna-as, ah, je suis chez moi, ah, je suis dans mon pays, ah. Et va te faire voir, ay aɣyul, ay azger. Non, tout ça, c'est rien du tout. Leḥqeɣ-d ar Saḥriǧ. Ad wen-d-iniɣ ass-agi, aytmaten, faqeɣ-as. Faqeɣ-as. Ikcem-iyi ciṭṭaḥ lweswas, ad ttɛassaɣ akk iman-iw, din din agala i annulé, wi t-yannulin d win i ɣ-d-yefkan soi-disant le terrain. Muqlet kan, win i s-d-yefkan le terrain yekkes-as parce que arraw-is d iǧadarmiyen, d kečč i tt-id-yeḥkan tagi a ccmata. Assume tes responsabilités. Arraw-is d iǧadarmiyen, nnan-as-d, ad s-tekksem le terrain i Ɛmiruc, mulac arraw-ik ad d-ffɣen si la gendarmerie, tenniḍ-d Ɛmiruc, ils l'ont menacé, nniɣ-ak-d d awal lɛali d lḥeqq, on n'a pas besoin de faire un gala. Ur yektib ara, ur yektib ara. Neqqim deg uxxam, ar ɣur-k. Ttqadareɣ lemleḥ. Neqqim deg uxxam ar ɣur-k, le manège ur yeɛǧib ara ay atmaten. Ṭṭseɣ akkagi. Ṭṭseɣ di la peur. Nniɣ-as ad tt-issufeɣ Rebbi ar lxir. Azekka-nni ṣṣbeḥ, kkren qbel-iw, ufan-d tout un film. Le film qui avait confirmé pour moi, il faut que je me casse. Acu d-xedmen? Yerɣa, terɣa tḥanut n Maǧid Ɛeggal. Sserɣen-as akkagi ciṭṭaḥ lḥiḍ. Tfehmem? Le travail. Acu fehmeɣ dinna pour se couvrir? Ça joue sur ma tête. Xedmeɣ akkagi, skiviɣ, ruḥeɣ. Mi skiviɣ, i la voiture i d-itebɛen alammi d Leqṣer, d lḥukuma, mačči d lḥukuma-nwen, nwen, le MAK. Tceggɛem-iyi d asfel pour m'éliminer, pour créer s Ɛmiruc un événement di tmurt taqbaylit. Ad nruḥ, ad nruḥ nebɛid tura. Rewleɣ, je sais conduire. Rewleɣ, lliɣ akked gma, nerwel, nemneɛ. Nemneɛ, sina, rewleɣ, kecmeɣ-d par la Tunisie. Mačči d kečč ay yessamsen ay aqjun. Mačči d kečč ay yessamsen axaṭer kečč tumseḍ. Arraw n Sseḥriǧ. Les débuts-nni, lukan ur ččureɣ ara d nniya. Nnan-iyi-d, Ɛmiruc, ɛass iman-ik, winna d akadiyas. Winna yettṛavay pour les services, ixceggɛeɣ-ak-d même les messages i yettceggiɛen fell-ak. D'accord? D'accord, monsieur Aguet? D'accord. Tout ça, c'est rien du tout. Tura tewweḍ-d à l'essentiel. Mon enlèvement était faux. Ah. Wi d-issawlen asmi ruḥ ad ɣenniɣ deg Nduza. D kečč. Tenniḍ-iyi-d ɛeddi-d syagi i wakken ad dduɣ. Ziɣ tout est préparé. Ɛeddaɣ-d syenna, wwiɣ-k. Wwiɣ-k akked-i s nniya-w. Win ileḥḥun s nniya leɛmer yeɣli. Mi k-wwiɣ, mi leḥqeɣ ar dinna ɣer stade, tessufɣeḍ-d annay aqbayli-nwen, annay n Ferḥat awer yaweḍ. Mačči d annay aqbayli, la Kabylie n'a pas besoin de ces extrémistes. La Kabylie, bas les rebelles et vive le peuple kabyle. Ah, les vrais, mačči lḥerka n wigad-agi. Mi nelḥeq ar dinna, truḥeḍ ad d-taliḍ sur scène s wannay aqbayli. Ssirxsen-k dinna, neɣ ala? Les autorités ssirxsen-k. Yella wi d-ineṭqen? Yella wi d-ineṭqen? Yaxa teqqarem tamurt taqbaylit akk nwen. Ssirxsen-k, ala nekk i d-ineṭqen à tes côtés. Cfu i lxir a ccmata. Cfu i lxir a win ur nesɛi ara nnif. Ay axeddaɛ. Teddiḍ akudi, pourquoi? Teddiḍ akudi, teẓriḍ nekkini d bab n nnif, ilaq ad k-id-rreɣ ama d Ṣṣeḥriǧ. Rriɣ-k ama d Ṣṣeḥriǧ, kemmleɣ abrid-iw, j'étais kidnappé. D kunwi, tu l'as confirmé. Tu viens de le confirmer. Les autorités, ils me l'ont confirmé après ma libération. Nnan-ak, Le MAK qui veut faire un soulèvement di la Kabylie s yisem n Ɛmiruc. D'accord? Tura tu l'as confirmé, c'est un film. C'est ta vidéo, c'est enregistré. Timlilit di Ɛebban Remḍan. Ma ur k-ceggɛeɣ ara aller sans retour, je m'appelle pas Ɛmiruc. A Maǧid Ɛeggal. Ad k-werriɣ amek ad tcerrikeḍ aqemmuc-ik a lɛar. Ma d taddart-iw ad d-iwten deg-i, taddart-iw d irgazen, Leqṣer d irgazen, Ṣṣeḥriǧ d irgazen, parce que ils m'ont averti fell-ak. Ils m'ont averti. Nnan-ak ɛass iman-ik, wagi d axeddaɛ. Wagi d axeddaɛ. Ayɣer ur t-id-tenniḍ ara akk tigad-agi? Ah? Ayɣer ur t-id-tenniḍ ara a ccmata? Tu aurais dû parler alors. Tebɣam tura nehḍer? Eh ben, mon enlèvement a été préparé par le MAK. Clair et net. Et ça n'a pas marché pour eux grâce aux gens de mon village et des frères comme une masse et grâce à l'armée algérienne. Ils ont envoyé des chiens. Ils ont envoyé des chiens à ma recherche, ils m'ont retrouvé sain et sauf. Lḥemdullah ya Rebbi. Parce que ayɣer? Tixnanasin-agi n dadda-k Ferḥat. C'est le même coup qu'il a fait en 94 pour Lwennas Meɛṭub, pour le salir. Yenna-yas l'enlèvement-ines c'est faux. Un milliard de fois i d-hedreɣ fell-as. Alors nekk d aḥbib n Meɛṭub, mais Ferḥat mačči, Ferḥat d aɛdaw n Meɛṭub. L'ennemi numéro un de Lwennas Meɛṭub, il s'appelle Ferhat Mehenni, je le dis, je le redis. On va en justice, on va là où vous voulez. Mais je vous lâcherai pas. Wallah ma serrḥeɣ-awen. Ma d nekk ad tessamsem, c'est 2018 que vous êtes derrière moi. Heureusement faqeɣ-awen. Eh, ẓriɣ, taḍsa i ttaḍsaɣ yid-wen, d taḍsa n ukridi. D lɛeb i leɛbeɣ yis-wen imir-nni. D turart i tturareɣ yis-wen. Parce que ssneɣ-ken d lḥerka. Ssneɣ-ken d lḥerka, akken ma tellam. Ça vous va comme ça? Monsieur Majid Aggad, prépare-toi pour un bon procès. Lḥemdullah mi d-teɣliḍ. D kečč i yi-wwin si Ṣṣeḥriǧ ar dihin, kečč i yi-rran armi d Ṣṣeḥriǧ, ur yi-d-tenniḍ ara qqim ad tenseḍ. Tenniḍ-iyi-d bonne route, parce que teẓriḍ acu i yi-ttraǧun ar zdat. Teẓriḍ imeddukal-ik i yi-ttraǧun ar zdat. On est bien d'accord? Amala, le rendez-vous, Sidi Mḥemmed. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, rriɣ-as kan ṣṣerf-is akken i s-ilaq. Ur s-d-sṭuqqut, ur s-d-rennuɣ ara ayen nniḍen, yella wayen nniḍen, ur s-t-id-rennuɣ ara, ayen nniḍen, c'est au niveau du tribunal. Point à la ligne. J'ai ses messages, j'ai tout ce qu'il faut. J'efface rien du tout. Ay atmaten, rendez-vous, comme d'habitude, ɣef 10, ad nehḍer ɣef wayen nniḍen après. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Tameddit igerrzen.